Pamiarsa, para undagi Bali rauhe mangkin sampun akeh sane ngabungang teknik kuno sareng modern. Silih tunggilnyane teknik angkat geser sane sida kapanggih ring sawatara undagi saking Banjar Banda, Desa Saba, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Antuk ngeserang bale upacara, pelinggih tugu, miwah sane lianan, sane mangkin sampun dangan kamargiang, krama Bali nenten muatang antuk mongkar saha ngaryanin wangunan anyar, bale kulkul sane pingit taler sida kagingsiran, kageserang nganggen teknik olih undagi saking Seka Ngelumbih, Banjar Banda, Desa Saba, Blahbatuh. Manut Kepala Undagi Seka Ngelumbih, I Kadek Lanying, teknik angkat geser wangunan puniki kakantenang anyar tur dahat populer galah ungkuran, wangunan kuno sakadi pelinggih sane pinaka tetamian leluhur ring Bali, miwah wangunan sane mayusa langkungan 100 warsa, sida kagingsirang nglintangin teknik inucap, piranti sane kabuatang pinaka tali, raris majeng wangunan sane ageng muatang piranti sarwa besi. Ngenenin indik prabea kabaosang mabinayan, sakadi mindahang bale dangin wantah antuk pangarga 4 yuta rupiah, sayan ageng prabeanyane anutin mewehnyane saha pamargin ring lapangan. Mawasta angkat geser. Angkat geser, ya. Ring dija polih teknik niki, Pak Dek? Tolong jelaskan, Dek. Awalnya itu coba-coba nih, ke. Nggih. Dumun angkat pakai istilahnya agan nih kan. Setelah berjalannya waktu, kita pakai kontrak, zaman semakin hari, itu semakin baik. Napi diuntungkan konsumen untuk ini gitu ya? Ada mriki, Pak? Diuntungkan biaya, Oke. Ya, untuk biaya untuk ukuran kecil paling ringan berapa, Pak Dek, dan paling berat berapa? Tergantung volume bangunan. Oke, antara minimal? Harga itu kan kita sistemnya tergantung skema, Oke. Volume bangunan. Ane paling berat, Pak, kelompok Pak Dek nyemak napi nika? Napi? Sama gelung, gelung kori ini kan. Terus bisa digeser juga, ya? Akehan undagi angkat geser ring Bali, rauh saking Banjar Banda, Desa Saba. Dane maosang, mawinan seka undagi soroh puniki, rumasuk saking Seka Ngelumbih, ngemolihang panguruhan saking almarhum Nyoman Karya saking Banjar Banda, rauh mangkin panguruhan inucap kadadosang genah ngrereh pangupa jiwa olih para pertisentana miwah kodar majeng krama banjar. Sweja, Bali TV.